Joshua a lian 16. Ephraim le Manasseh a kipia gam. Joseph suan le khakte tan gamgi pen Jericho luite nisuahna lam, Jericho kiang Jordan panin sehnel gamah pai a, Jericho panin mualtung gamte tawnin Bethel ah paito hi. Tua ciangin Bethel panin Luz ah pai-in Arkhi mite gam Ataroth nawk hi. Tua ciangin nitumna lam Jaflet mite gam lam Beth Horon a niam lam gam ciang dongah paisuk hi. Tua ciangin Gezer ah pai-in tuipi ah tawp hi. Joseph suan Manasseh le Ephraim mite in amau gam luah dingin hih gamte ngah uh hi. Amau behbehin Ephraim mite gam pen a nuai-a bang ahi hi. Nisuahna lamah amau gamgi pen Ataroth Addar pan Beth Horon tungnung ciang ahi hi. Tua panin tuipi ciangah a gamgi pai-a, leilu lamah Mikmethath ahi hi. Tua ciangin nisuahna lam a gamgi Taanath Shiloh lamah kual pai-in nisuahna lam galah pai-in Zanoah a tung hi. Zanoah panin Ataroth le Naarah ah paisuk a, Jericho banin Jordan ah tawp hi. Tappuah panin nitumna lam Kanah lui-ah gamgi pai-in tuipi ah tawp hi. Hih pen amau behbehin Ephraim minamte gamluah hi-a, Manasseh mite gamluah sung panin Ephraim mite adingin a kikhenkhia khuapite a khuaneute tawh ahi hi. Ahi zongin amaute in Gezer sunga teng Kanaan mite hawlkhia lo uh hi. Tua ahih ciangin tuni dongin Kanaan mite pen Ephraim mite lakah tenga, ahih hangin aana nasep a sem dingin sal a suak uh hi.